siad a bheitha, fáilte am raibh na chóúidir. Míle cuig chead bliananahan, sílí ó Bobby Bug sa cheantar seo an gartan a gondaún nGaal. An éthe raibh rithe lenneamh, dearttar go denig ainealchaig éithne, muthar an lenneamh, agus go rúirt sé léthaí go raibh leac thíos de lámh a cibain agus gur chóir an leac sin a thuairt níos go raibh cró. Lách éithne go thuail le cóile an aingeal, agus thug bagla a fearmuintre léthaí síos go dtí an lá. Ar a mála arás agus an leac leo, bhuail pinti breithe éithne agus thuil sí brine ní fála. Rinne fear sa bhacla, iarracht an smáil dearg ar an talú a chlúda le raithne. Thaig éithne ómús an gríomh seo agus dúirt sí leis ganamh a buartha, mar na deacú duine bí a chuithe ar an éit seo, a haon agus a chleacht. Seo an éit anois a thugtar cré gartain. Go luan a dhéis sin sílí amach bag de éithne agus na fear céile filimí. Agus dearrtar go rugú é an mhaoin bag an a ró an leach mar orlar an. A go tuige a bhfuil muid a caint ar an tí seo, a bhfuil matas, mistír, muanaistrithe, muistireach pin agus málacht í luite leis. Agus go tuige a bhfuil muid a chealiarú míle cuig chéad bliana a néamh rithe. Fáil liom go bhfuil muid splaithú bag ar níomh Cholm Cille, agus ar an tlú bhaint a bhí aige leis an taobh seo tíre agus atá ar náire go dtí an leanú. De réir cosúlaachta, chenaigh Cholm Cille ar an taol ar an 7 lá de bhí bhean an ghearrfhí sa bhliain 1520 ar raibh cró. Bhí an ag Cholm Cille ar a éit thuaithis a gcónaí. Agus dearrtar go dénaigh Cholm Cille ar ráis an seo ina ar óg agus mar gheala dé gur thóg sé cinnt a chead muanaistrithe an éit a bhréthe. Tá iarsmaí na muanaistrithe de feiceáil an seo go fáil. Is chuid do thoras iad na hiarsmaí seo a bhíonn sa siúl an bhliain idir lá éile Cholm Cille ar an 9 lá de bhí an bheitheamh agus lá éile huara ar an 5 lá déag de bhí lúnasa. Is tradition láidir iad na toras seo an ómas na Cholm Cille. Ní amháin seo an ngartan, a an éite eile go háirithe an leán Cholm Cille a neisceart an handa. Ar an drothuair, níl an leac ar a rugú Cholm Cille le feiceáil níos mó. Atá leac eile sa cheantar mai gúirt ar a doctor leac na cuaí, agus bíonn dul amú ar dhaoine a bhasan gur seachan leac ar a rugú Cholm Cille a ní dóithe é. Sin ráite, bhí bointe Cholm Cille leis an leac seo fásta, agus léirítear is sihir bhaine sí gónal an dóigh huair an leac a hainim. Lá amháin agus Cholm Cille sa cheantar, chenig fear chaige a bhí críomhriste mar go bhfuair chuid mhórd a chairde agus a dhaoine muintere báis. Bár leis chéan an báis a fháil na a bheith beo an na né. Bhí trú a mór ag Cholm Cille dó agus bhaine sé leac chlaithe a bhí an aice leis. Agus díir sé ar an ngearr, brain uisce a fháil as an leac, inas go raibh a chuaí ar gúil agus chuaí. Ón lá sin go dtí an leanú tá go leac na cuaí áirithe. Dearrtar fásta gur chaidh Cholm Cille é haon a éthe dhearna an seo ar leac na cuaí, so le deithaidh sé ar deoraíocht go thalabain agus go thoileann í níos moille ina shaol. Bhí an leac an uasta de ríis sa 9 haois déag, le cuaí, brón agus buirt a bhualú. Díirí sé ina nós go gcaithiú locht Amaraice a 9 dhearna ar an leac, ag súil go mbeadh sí níos fosa, uaile an bhróine iompar, dá gcolltha siad ar an leac go díire mar a rinne Cholm Cille na céad de bliain roimhe. Bhain an tradition tábhachtta eile le gartan. Is é sin cré gartain. Tógtar cré gartain san éit ar bhfuil pintaí breithe éithne, agus is é cleannaí riail amháin atá an onóir sin. Mhaoin an bhaitearaí bhial
gwael gael fala acu le Cholm Cille, agus go siilrion siad o oon, diatar an liu. Mar sin, a siad sin cyfadia chre gartain. Tan chre hen, co man agus go gael baan le plwyr. Cybyd dynia a isi na a amprai ni dyn chreisyn, ni gofar, ni wafar, agus ni wai se basgan sagart. Agus dŵl di, ga ila acid a lies. Agus dyma fyr wia dyn te a hogan chre siodw. Cai hir paidir a re dyn te a hogan chre, agus paidir a re anas gwi tu yn waihas chiart asti. Ysgil cosil a chre gartain, ta chre hori agus chre eisiart, agus dyrtar gwael cwacti agna chre anna sin, an rwyg a chor arna lohaga mwra. By eisna a wehar, agus cae gwael aetina eigsul a lwyti lia dwchus eisna, ba o chans gyr cael yw'n eitiwyl a fienti agus gyr a bas chantar anna da ei. Ys cosuol gyr o an fas ag mwtio na heti ori, agus gyr o chungar laidir eki ar hiel a mic, agus ei ag tro omr na Christi acta o leihinta a oige a rai. Agus gytigyn am eo, na hi yn law a lwysgan yn cliwan, yn law a stiwrn yn dôn. Be alam ei ahar Cholm Cille, dynia ywysal dy'r rhych lliogt chynnal honnol e, agus diartar gyr hilri se o nial ni yla dy chod na sgeli acta. Fi cynnal honnol yn anyram chwacta yn ir hwysgert na hering, a rw taeltia acw o gyrra yn bala ar ffad gwydrom hwyma yn iesgyrd yn hondau. I ni ala tagw arhw ni smolia, agos fi lia hwy na hering fwy na smacht le lyn na man eisiau. Go gyrra di ni efrehe, tagw yn lianw bag o tolag o glisio, agos baes di we cos na hwn. A har altrma a waes di, sagart ar y banyam crach na hand. Cryffan a tygw mor anem ar yn llanw og a dywys am a hili siona. Beidio'r eich tagart o'n grwy grwy a fi er. Ni rod niaw gre a fi on ag yn am, anem na ha arawnw o'n dŵra agos o'n ahan fi e ar tiampol. A fi minu ele ag yn an anem sy'n ffasta a hili dynia falta. Fi sy'n angen na flaihys na anem fforsio na eisio da ar nifa. Agos chwrsio da gri gath dynia hart er. Colm Cille a hwrt er. Colm da chod na haglisio. Fa anem ni sfforsio na do na sian na falta. A hyd yr siohog y sian, bod a hael a cwag da riga e, agos tygw ar y do mor ffata bag. Nôs cotinta a fi on y sochi na heri ni gynnam, paes di hwn i wysle a chorchaig teila ws a lele gan a dogol agos a elewynt. Chodi yn cleacta sio swynias agos sihan a chonial ydyr na rhi heili. Nyr a hen i gion do, corw Cholm Cille mor gas a rog go cilfa grenain, na dyr a esna mor a togw er a gynnam, peidr an onor da weher Cholm Cille. Bae sio aed hwnnihe crytahan a har altrama Cholm Cille, agos chwrs se elewynt wai ar yng ngas yr og, ydy'r sgrifniarat, panaracht, cwrsi credif, na sgilan ar ffod a fawd ygi ar laith og. Bae e crytahan a hwg fwy diara gyro rintiad unta special da fan ngas yr og. Ihe wain ag zeig pelyw na wela o'n aglis, honig se gyro antia ar war solis a wain. Agus o sgian ai yn lluniaf yn y cholw, fi mal lasyn dy solis. Bo'n yw crahw ysgrytnihan agus rhwm se a ai go talw. Agus hyng se gyrw grast yn spyrd nif ag dortiw yn nŵas o niaw ar y wac altrama. Nyr y fi am cor catiau Cholm Cille fwy croor chrytnihan. Dag se chrytnihan agos dyr a eithna, chon llanstyn yn ychwyd stadion, gwy prifau a gwygu lain.
agus seala na caite aige a mánaiste a mhaoibhéala a gondaí an dúin le fanaíon, chuid sé raon sin go dtí an mánaiste chlóite a gluain araid a gondaí na maí. Faoi dhearú tháinig sé faoi stiúr níomh móvaí ag leas dian a mhaoile a chia. Bhí go mbeidh go dtí gur bhfuil plaid mharafa an tír, plaid a spraeáil na Afraic agus ar fud na Heorpa. Beigean don ab a bheith léinn a chur na bhaile chun iad a chosaint. Sa lá rá Cholm Cille, thug móvaí ordú dó gan aon mhainistir a thógáil gan a bhanacht a bheith aige raibh ré. Fan am seo bhí Cholm Cille turam os ceara bliana is fiú d'aois nuair a fhill sin na bhaile. Ag peiliú dó, thairiscint a nGall Seachtaine ag dó dar a bainim dar a cealacaí. Chun mhainistir a thógáil ann. Bhí deir a cealacaí suite ar oileán ar ón an eol, agus bhí neart grandéire ag fásán, deir a sa lá atainiu. Ina dhear na Cholm Cille dearmad ar an ordú a thug a thainmhaistir dó agus dhiúltaí sé ghlacadh leis an tairiscint. Go gairéid ina dhiaidh sin afa fuair Cholm Cille an scéala go bhfuair a thainmhaistir móvaí buas. Agus go raibh cead aige a mhainistir a thógáil. Tá bás móvaí luaite an anála ola. Deirtear gur thóg Cholm Cille a chead mhainistir an nuire, agus gur chuir seo tús le tógáil sraidh mhainistre eile ar fud na hÉireann. Mhainistrithe ar óbainte aige haon leo agus mhainistre eile a thógáil lucht leanúna an ómas dó blianta inné a bhaisis. Thúil Cholm Cille fad agus leithean na tíre ag scapú na Críistíochta ag orna ag trascú agus ag tógáil mhainistrithe, agus deirtear go raibh léas na láha aige. Feictear tríthe a fharsantachta is smó ina chuid teagmhailithe le daoine ar chas sé leo ina shaol leathuail, agus is ó na teagmhailithe sin a aghaidh muid na scéalta bealaidis. Cé gur cile dé a bhí ann, ní raibh eagla ná leis gearr an drá ócáil a chaithiú amháin, ná mhalacht a chur ar gcoinne ná ar áit. Agus tá cuid de na scéaltaí sin beo an intí na naoine atá na gcónaí ar chuan na mhaoinithe go dtí an leanú. In aimsir Cholm Cille bhí iascairí ag iascaireacht bradán ar chuan na mhaoinithe. Dúrú ag an am na raibh ar bí thartfa chástaíthir chonal a bhí níos fearr na chuan na mhaoinithe don iascaireacht bradán. Nuair a bhí na hiascairí ag teacht na bhaile agus mála mór bradán leo, cé casú orthu a Cholm Cille, an fear uasal é haon. Bhanaí na hiascairí don ghearr naofa, agus dtí ar Cholm Cille bradán. Dúirt na fear na mhuirsead a cheann. Tuair Cholm Cille go ghearr orthu, agus seo an freagair a thug sé. Mar a mhuir sibh go mhuithí sibh, agus mar a mhuir sibh nár agus sibh. Ón lá sin níor beirú ar aird agus bradán na bhaint sa bhfuil roithe, creid nó ná creid. Sa deirú tháinig an t-am agus bhí ar Cholm Cille a thír Oifigeach Gaeilge. Luaitear gur ag sé sa bhliain 563, raibh bhliain in é cha chuil dréimhne i gcoimdeach léigí, a sin scéal eile. Daag sé ó gara a goideachta bach le fear naofa agus thug aghaidh ar alabain, agus tás agan gur thocrú sé ar oileán é. Ar a bhaile ó gara staid sé sa trúbh fa thoine deo uisce. Bhaid sé deacair a chreidmhail na Róise Ní Laifeartaigh agus é ag caitheamh súil thart ar chóst na tíre solar amí éire as a réirc. Thar sé mar leis an ceist, chuige bhfuil muid ag ceiliarú agus ag comóirú Cholm Cille, 1500 bliain inné a bhréithe. Is dóigh bhfuil freagair na ceiste le fáil sa dóigh ar chaise a shaol mar chéile dé. Scaip sí an Críistíocht ar fud an chondaí, ar fud na tíre, ar oileán é agus i bhfad a bhaile. Lena chuid panaireachta
dag sé agus a wakasáil sihir álin scríwini mar airat luhuar again. Tá írsmi a chuid manastra le fecheal go fáil agus leana na torris agus na heilirachta a rai ag na síwana seo a han vlian lá éile Cholm Cille a níhú le mehaf data tawagta a vélira na grístihe. Tá anváas ar chrí gartain íisgert agus harí agus ar an isce as na toprathe banihe a bhfuil bonte Cholm Cille leo. Cefnítear ar na scéalta na málachtaí na loganimthe a tá lúte leis go fáil agus ar náie ar a chuid tarinreachtaí. Mar hapla, dúirte go mbeidh tuilte, spéirlingí, galar, saint, báchtanas, gantanas bí ar fud an dóin, go mbeidh ardú i leibhéal na farraige, na mbeidh dufar ar bí ó shéisir amháin go shéisir eile an éirinn, go dtiocfadh galar a scioboidh leis lag agus laidir ó ghram na cruinne, agus thuair sé go leor leor eile fásta. A mbeidh sé de mhisne a ghéine na tarinreachta sin a bhréagnú. Is cinnte go raibh Cholm Cille láirgur ar gradú ar ar stair ar ar litríocht agus ar ar mhaoiniúlacht agus go mara na spirits na tradition atá ag leachtú go fáil agus a bhfuil más mór orthu. Bhí clú agus cáil leithide air agus éon a bheatha agus is léir ón léamh, scríb agus intin béal a bhaineann leis na bhfuil éon mhaoiniú ar an ard thiamaíocht sin. Ba cuimhne ar Cholm Cille go cinn amháin agus bé ceiliar a dhéanú air a ríiste agus a ríiste eile tam cinnte. Thosaigh mé leis an ceist, go tuigé bhfuil ceiliarú agus cumóirú a dhéanú ar Cholm Cille, 1500 bliain in é a bhréithe. Nuair a chuirtear éachtaí agus gaiscí an wabaí bhag seo a dás a ní sanna ar ág dígrise láid ar chróga le chéile le na héal craifeachta féin íbúirte agus ilgiréithe ní le freagar a bhhain ar an cheist a sé sin. Cad tuigé nach méabh.